В этом уроке преподаватель английского языка Стивен объяснит, как можно добиться правильного произношения долгого английского звука «и». So now we move on to the E sound, which is like the I sound, but it's said with the lips set much wider apart in a wide smiling motion. So E, E, E. Words with this sound are often have very elongated vowel sounds, like sheep, sheep, or please, please. Okay, so let's get started with the words. E, E, E. Sheep, sheep, sheep. Okay, be careful with the next one because it's got a v in it. V. Evil, evil, evil. E, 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 evil. E, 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 please, please, please. E, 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 freely, freely, freely. E, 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 weep, weep, weep. E, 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 wheel, wheel, wheel. And make sure you get the y in wheel because it's an E with an L after it. So it's wheel, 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 wheel. Более подробные комментарии, упражнения, а также аудиозаписи с другими звуками вы можете найти на сайте ukeng.ru. На нашем канале на YouTube будут добавляться новые видео с уроками.